الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. إذ قيل له أحبب ما أحببت فإنك مفارقه. فإذا علم أنه من أحب شيئا يلزمه فراقه ويشكي لا محالة لفراقه، شغل قلبه بحب ما لا يفارقه، وهو ذكر الله تعالى، فإن ذلك يصحبه في القبر ولا يفارقه. وكل ذلك يتم بالصبر أولا أياما قلائل. Karena dikatakan orang baginya seseorang, "أحبب ما أحببت," cintailah apa saja yang kamu cintai, "فإنك مفارقه," maka sesungguhnya engkau itu yang berpisah dengannya sesuatu. Maka apabila mengetahui ianya hamba akan bahwa sungguhnya itu barang siapa yang cinta ia akan sesuatu, niscaya lazim akan dianya oleh berpisahnya sesuatu. ويشكي, dan bersedih ia seseorang, لا محالة, tidak boleh tidak, karena berpisahnya sesuatu, niscaya berbimbanglah hatinya seseorang dengan cinta barang yang tidak berpisah ianya seseorang akan dianya barang. وهو, dan bermula dianya itu zikir Allah Ta'ala. Maka sesungguhnya zikir itu menyertai ianya zikir akan dia seseorang di dalam kubur, ولا يفارقه, dan tidak berpisah ianya zikir akan dianya seseorang. Jadi likot, peugah, silahkan geutanyoe tacinta barang kapeue. Peue nyang hawa tinoe lam donya silahkan tacintai. Akan tetapi beutateupeue bahwa geutanyoe akan berpisah dengan atra nyang geutanyoe cintai nyan. Meunyoe kon atra nyan dipisahkan geutanyoe, ka kheueh geutanyoe berpisah ngon atra nyan. Ya. Lagée donya deungon geutanyoe. Meunyoe kon geutanyoe keubah donya, ka kheueh donya nyang tukang keubah geutanyoe. Meunan cit, segala sesuatu nyang geutanyoe cintai, tetap geutanyoe akan berpisah dengan atra nyan. Óh watée ureuëng ka jiteupeue, ka jiyakin bahwa soe mantong nyang cinta terhadap sesuatu pasti akan berpisah, dan watée berpisah nyan pasti akan merasa sedih. Nyan meunyoe ureuëng ka yakin meunan beutôi-beutôi, ya, dalam até jih ka beutôi-beutôi tertancap lagée nyan, diyakini berpisah dan mesti sedih watée terjadi perpisahan dengan atra nyan, nyan pasti até jih akan diberbimbang, akan sibuk até jih dengan cinta sesuatu yang tidak akan berpisah. Jadi hana makna tacinta peue laén, karena mandum-mandum berpisah ngon geutanyoe. Watée berpisah nyan sedih. Ya, óh watée ka yakin meunan, maka han lé dicinta terhadap atra-atra nyang meupisah nyan, tapi mubalek até jih untuk mencintai sesuatu yang tidak akan berpisah. Peue atra nyang han akan berpisah dengan geutanyoe, yaitu zikrullah. Ya, zikir keu Allah, teuingat keu Allah, até geutanyoe hadir até kepada Allah Taala, nyan han meupisah ngon geutanyoe. Pakon? Karena sesungguhnya zikir itu menyertai geutanyoe sampai keudeh lam kubu. Ya, zikrullah, zikir Allah Taala nyan akan menyertai dengan geutanyoe, iseutôt geutanyoe. Sampai keudeh lam kubu tidak akan berpisah. Ya. Wa kullu dzalika la yatimmu bisabri awalan ayyaman qalaila. Dan tiap-tiap demikian itu sempurna ia dengan bersabar pada kali yang pertama akan beberapa hari yang sedikit. Ya. Nyang untuk akhé geutanyoe tacinta kepada zikir Allah, tacinta sesuatu yang han berpisah dengan geutanyoe, zikir Allah, ibadat, ya, dan segala macam yang lain, nyan baru sempurna atra nyan dengan tasaba ilée phon. Dubna tasaba ayyaman qalaila, dalam beberapa hari yang sedikit. Hana treb that saba nyang siat sagai. Fa innal umura qalilun bil idafati ila muddati hayatil akhirah. Karena sesungguhnya umur itu sangat sedikit dengan dibandingkan kepada masa udeb uroe akhirat. Ya, taudeb inoe lam donya 60 thon, 80 thon, 40 thon, peue kheun 60 thon tasaba. Atau 65 thon tasaba. Meunyoe geutanyoe nyang ka sisa uroe nyoe, nyoe mungken hana trok 20 thon lé tasaba. Kadang 10 thon treuk tasaba, kadang 5 thon treuk. Ya, meunyoe dari nol, dari balek teuh, nyoe taudeb 80 thon, kan 65 thon sagai tasaba. Nyan 65 thon udeb tanyoe lam donya nyan, nyan ayyaman qalaila, beberapa hari yang sangat, yang sedikit nyan. Kiban sedikit 65 thon, 80 thon, tabanding dengan masa udeb uroe akhirat. Udeb uroe akhirat nyan hana habéh-habéh. Jadi 80 thon inoe tapeutheun droe inoe lam donya, takab igoe, tasaba terhadap kesukaran dan penderitaan. Nyan meunyoe tabanding ngon udeb uroe akhirat, hanya beberapa hari saja. Siat sagai. Wa ma min aqilin illa wa huwa radin bi ihtimalil masyaqqati fi safarin wa ta'allumi sana'atin wa ghairiha syahran liyatana'ama lahu sanatan au dahran. Dan tidak daripada orang yang berakal, melainkan dianya itu ridha dengan menanggung kesukaran di dalam perantauan dan di dalam belajar pertukangan dan lainnya 1 bulan, supaya bahwa bernikmat-nikmat baginya 1 tahun atau sepanjang masa. Meunyoe ureuëng nyang meuakai, ureuëng nyang cerdas, nyan geuhnyan rela geuh terhadap kesukaran dalam perantauan. Ya, atau kesukaran di dalam belajar. Ureuëng geujak meurunoe meuteue, geumeurunoe peue kheun, kerajinan tangan. Geujak meurunoe tukang, geujak meurunoe cumcop, geumeurunoe macam-macam. Dubna keusukaran sibuleuen sagai. Nyang geupeutheun keusukaran dalam semasa perantauan nyan atau dalam masa geumeurunoe nyan demi untuk geumeuniakmat-nikmat sithon atau sepanjang masa. Ya, theun phét dalam rantau, keupeue mangat tameuniakmat-nikmat watée tawoe gampông. Tatheun phét watée geutanyoe beulajar, lheueh masa tabeulajar nyan ka jeuet tameuniakmat-nikmat. Geutanyoe uroe nyoe lam donya nyoe rantau. Tanyoe dalam donya rantau, sedang berada di jalan. Teungoh tajak, tateubiet dalam kandungan mak teuh ureuëng nyan, tajak, tajak bacut-bacut untuk trok keudeh u lampôh jeurat. Untuk trok u alam barzakh. Mangat trok geutanyoe keudeh u akhirat. Ya, nyoe geutanyoe sedang berada dalam rantau. Meunyoe ureuëng cerdas, Nyan siap geumeuphét-phét dalam rantau. Tujuan jih peue? Untuk geumeumangat-mangat watée woe gampông teungoh. Ya, sabab ureuëng jak meurantau, nyan pasti woe gampông. Ya, teuga ureuëng jak meurantau inoe, meurantau keudeh Malaya, nggih. Ya, tu jak ubah naseb. Meunyoe ideh geumeuniamat-niamat, até geuwoe keunoe hana sapeue na. Salah-salah na ureuëng nyang hana jak keudeh. Ya. Tapi meunyoe ureuëng cerdas geukab igoe ideh. Ya. Kab igoe, ya, seurah droe bak Allah Taala, keubah péng. Ya, tujuan peue? Teutrok keunoe gampông, tanikmati. Dari hana rumoh, ka na rumoh. Dari hana honda, ka na honda. Nyan ureuëng carông. Nyan ureuëng bangai, ideh ju geumeuniamat-niamat. Ya. Meunan kheueh perbandingan geutanyoe uroe nyoe dalam donya. Meunyoe geutanyoe inoe tameuniamat-niamat lam donya, nyan berarti geutanyoe bangai. Laisa min aqilin, bukan orang yang berakal. Pakon? Karena meunyoe tameuniamat-niamat uroe nyoe lam donya, hana teumpot nikmat uroe akhirat. Nggak peugah ideh likot. Innan na'ima la yudraku illa bitarkin na'im. Sesungguhnya nikmat itu tidak didapatkan kecuali dengan meninggalkan nikmat. Han meurumpok nikmat uroe akhirat meunyoe kon deungon tatinggalkan nikmat uroe nyoe, ya, dalam donya. Ya, maka meunyoe tateukeudi sempit, ya, sukar udeb uroe nyoe lam donya, cocok, karena geutanyoe sedang berada dalam rantau, peutheun padub-padub uroe untuk meunikmat, ya, meuribée-ribée thon, bahkan untuk seulama-lama. Ya. Beusiap. Ya, siap sempit, siap sukar ureuëng lam donya. Ya. Nyang gasien, siap gasien. Nyang kaya, siap kaya. Ha, nyang hék, siap hék. Ha. Nyoe ureuëng gasien hana siap gasien, rhot hana meutatho-tho treuk. Eh? Meubahu-bahu, meubahu-bahu. Lagée seurai likot. Ya, dari atra nyang mubah, meubahu-bahu treuk keu syubhat, meubahu-bahu keu nyang hareuem. Gara-gara peue? Gara-gara peutrok heuet atra nyang mubah-mubah nyan. Ya, maka perlu kesabaran. Sabar nyan hanya beberapa hari. Pakon beberapa hari? Karena masa udeb inoe lam donya, umu nyang geutanyoe miliki, meunyoe tabandeng deungon udeb uroe akhirat, hanya padub-padub uroe sagai. Wa kullul umuri bil idafati ilal abad aqal minasy syahri. Dan bermula tiap-tiap umur dengan dibandingkan kepada selama-lama itu lebih sedikit daripada satu bulan dengan dibandingkan kepada umur donya. Ubena umu tapeusaho mandum. Kon umu geutanyoe tok. Eh? Meunyoe bunoe umu geutanyoe tabandeng ngon udeb uroe akhirat, nyan ibarat padub-padub uroe sagai. Nyoe ubena umu tapeusaho mandum-mandum. Tabandeng deungon seulama-lama udeb uroe akhirat, nyan leubeh dit daripada satu bulan deungon dibandingkan kepada umur donya. Ubena umu ureuëng tapeusaho mandum. Ya. Ya, nyan meunyoe tabandeng ngon umu donya, ya. Hana trok meusibuleuen pih. Nyoe tapersentase hana trok meusibuleuen pih daripada umur donya. Ya. Ubena umu tabandeng kepada seulama-lama leubeh dit daripada sibuleuen deungon tabandengkan kepada umu donya. Udeb geutanyoe keudeh uroe akhirat seulama-lama. Ya. Ubena umu ureuëng tapeusaho nyan hana trok sibuleuen umu donya. Nyan meunan bandengan jih. Fala budda minas sabri wal mujahadah, maka tidak boleh tidak daripada sabar dan mujahadah, berjuang, berperang untuk melawan keinginan-keinginan nafsu. Fa indas sibahi yahmadul qaumus sara wa tazhabu anhum Umayatul Qura. Kama qalahu Aliun radhiyallahu anhu. Pada ketika pagi, memuji oleh kaum akan perjalanan malam dan hilang daripada mereka itu oleh segala kebutaan ngantuk. Sebagaimana barang yang telah neukheun akan nyan barang oleh Sayyidina Ali radhiyallahu an. Nah. Watée ka beungoh, ureuëng geupujoe terhadap perjalanan malam. Ya. Ya. Nyoe perjalanan malam, istilah jih kan leubeh bagah trok, leubeh gampang ketimbang daripada perjalanan uroe. Ya, meunyoe ureuëng jameun, ya, geujak ngon unta, geujak ngon kuda. Ya, malam ngon uroe, ya, leubeh bagah tajak malam. Ya, cuman sagai peue, payah tasaba, hana teungeut. Ya. Nyan pajan barô tateupeue nyan. Ya, beureh geutanyoe na tapeugah perjalanan malam, watée beungoh. Ya, watée uroe, ya, ka geupujoe oleh saboh kaum akan perjalanan malam dan hilang daripada mereka itu oleh kebutaan ngantuk, teungeut nyang lagée buta. Ya. Nyan bahasa kinayah. Wa tariqul mujahadati wa riyadati likulli insanin takhtalifu bihasabi ikhtilafi ahwalih. Dan bermula jalan berjuang dan latihan bagi tiap-tiap manusia itu berbeda-beda dengan sekira-kira berbeda keadaan-keadaan manusia. Jadi, cara geutanyoe mujahadah, cara geutanyoe melawan nafsu, cara geutanyoe melatih nafsu supaya diikuti lagée geutanyoe, nyan beda-beda menurut ureuëng. Menurut keadaan ureuëng, menurut nyan cara, ya, latihan. Wal aslu fihi ayatruka kulla wahidin ma bihi farhuhu min asbabid dunya. Dan bermula pokok padanya jalan itu bahwa meninggalkan oleh tiap seseorang akan barang yang sabit dengan barang itu senangnya seseorang daripada sebab-sebab dunia. Yang paling inti ilée jih phon putra, tinggalkan segala sesuatu kesenangan. Nyan secara umum, nyan bak bandum ureuëng, eh. Walaupun beda-beda keadaan bunoe. Ya, yang paling innal aisya aisyul akhirah. Sesungguhnya udeb, udeb uroe akhirat. Ya, udeb uroe nyoe lam donya, nyan kon udeb yang sesungguhnya. Ya. Jadi, kesenangan, ya, tinggalkan. Falladzi yafrahu bil mali au bil jah au bil qabul fil wa'di au bil izzi fil qada wal wilayah au bi kasratil atba, ya, fit tadrisi wal ifadah, fayambaghi ayyatruka awalan ma bihi farhuhu. Maka bermula orang-orang yang senang ia dengan harta, atau dengan kedudukan, atau dengan diterima di dalam memberi pelajaran, atau dengan kemuliaan pada menghukum, dan dengan pada kekuasaan, atau dengan banyak pengikut di dalam majelis pelajaran, dan banyak yang mengambilkan ilmu, maka sepantasnya bahwa meninggalkan ia pada kali yang pertama akan barang yang dengannya barang itu senangnya seseorang. Ya, meuseu geutanyoe seunang teuh deungon harta. Na ureuëng seunang geuh deungon keududukan. Gobnyan ureuëng tokoh, ureuëng hebat. Na posisi, ngon nyan seunang geuh. Atau na ureuëng nyang seunang geuh kareuna teugeubri peulajaran geuh that deungoe lé gob. Ya. Seungab that ureuëng, gét that deungoe, manggok-anggok that. Nyang geudeungoe lom bak gob paih that. Ya, teungku nyang peugah haba, nyan até geudeungoe-deungoe meunan seunang geuh. Atau na ureuëng hakim seunang geuh nyan meurumpok deungon keumuliaan bak geuputuskan huköm. Gobnyan sidroe peunguasa, keumuliaan gobnyan deungon na keukuasaan, ngon gara-gara keumuliaan nyan seunang geuh. Atau ureuëng seumeubeuet, ramé ureuëng deungoe, ramé ureuëng ikot, ha, di dalam drah, ramé ureuëng acok iéleumé bak gobnyan. Nyan segala sesuatu pertama sekali, sebab-sebab seunang gobnyan tinggalkan. Meunyoe ureuëng seunang bunoe ngon seumeubeuet, nyan seumeubeuet nyan piôh lé. Ya? Ya, ureuëng seunang that gara-gara ramé ureuëng jak beuet bak gobnyan. Nyan piôh lé. Tinggalkan lé. Seunang ureuëng ngon harta, nyan harta nyan tinggalkan. Fa innahu in muni'a an syai'in min dzalika. Pakon? Karena sesungguhnya jika ditegahkan akannya seseorang daripada sesuatu daripada demikian. Tateugeudi meuseu, nyan ureuëng nyang seunang-seunang atra bunoe tatham gobnyan. Meuseu sidroe ureuëng seunang geuh gobnyan ngon geuseumeubeuet. Tatham teuk tapeugah bak gobnyan, "Nyoe teungku bék lé neuseumeubeuet. Neupré beuet lé that." Wa qila lahu, "Sawabuka fil akhirati lam yanqus bil man'i." Dan dikatakan orang baginya, "Bermula pahala engkau pada akhirat itu tidak kurang ia dengan sebab dilarang." Nyoe teungku, nyoe dalam dua lhée buleuen nyoe bék lé neuseumeubeuet. Meuseu teugeudi na ureuëng kheun meunan. Pahala droeneuh uroe akhirat saban lagée na neuseumeubeuet, hana kureueng limong. Nyan meuseu. Kan? Ya, nyoe teungku lam dua lhée buleuen nyoe bék lé neuseumeubeuet. Pahala droeneuh uroe akhirat dijamin hana kureueng meulimong. Saban lagée na neuseumeubeuet cit. Wa ta'allama bihi, maka benci ia seorang akan demikian, dan merasa pedih hati ia seseorang dengannya. Teutham hai bi seumeubeuet ilée walaupun jamin na pahala, beungéh teuh. Ni até tah na gét paih, két até teuh. Nggih? Ya. Fahuwa mimman fariha bil hayatid dunya watma'anna biha, wa dzalika muhlikun fi haqqih. Maka bermula dianya itu sebahagian daripada orang yang senang ia dengan kehidupan dunia dan tentram ia dengannya dunia, dan bermula yang demikian itu membinasakan pada haknya. Nyan meunyoe até itam lé gob beserta jamin pahala beungéh teuh, nyan berarti geutanyoe ureuëng nyang seunang deungon udeb donya. Meunyoe tujuan mita pahala ka paih that. Nggih? Nyoe teungku bék lé neuseumeubeuet lhée buleuen. Pahala droeneuh lam masa lhée buleuen seumeubeuet nyoe teutap na uroe akhirat. Oh, ka beureh. Pahala na, buet hana payah. Ya, ka paih meunan. Ya, nyoe keuh beuet hai bi seumeubeuet, pahala dijamin, tapi beungéh teuh. Ya, nyan tanda geutanyoe ureuëng nyang galak deungon keuhidupan donya. Tentram geutanyoe berarti deungon dunia. Nyan geutanyoe seumeubeuet nyan berarti bahagian daripada syahwat. Trok hun. Nyan atra nyang lagée nyan teumasok membinasakan geutanyoe. Ya, nyoe ramé ureuëng beuet, meuri beuseumangat. Ya. Ya. Ya teudiet ka geudoh seumangat. Seunang teuh keu le ureuëng. Meurasa hana hak susah teuh watée diet ureuëng. Nyan keuseunangan nyan hilangkan ilée. Ya. Berarti na hak nafsu geutanyoe bak taseumeubeuet. Bak droe teuh. Nyang keu nyan droe maséng-maséng tauko. Maséng-maséng keudroe teuh. Bak droe geuh. Jadi, cerita jih meunoe. Phon-phon ilée meunoe. Yang namanya ibadat nyan hana pernah disenangi oleh nafsu. Nyoe that-that nafsu geutanyoe han galak sagai-sagai keupada buet keubaikan. Watée digalak keupada buet keubaikan, nyan berarti ka laén. Nya, kan? Nya, ka laén. Putra ka laén. Nyang tukang galak keubaikan nyan berarti nafsu teuh. Kon ilmu teuh. Ya. Sabab nyang namanya, peue kheun nafsu nyan cit hai galak katanya. Watée ka galak teuh, hai na mantong ka galak teuh. Nggih? Ya. Kiban? Bagi ureueng jeuet, bagi ya kamoe-kamoe nyang jeuet, makin ramé ureueng makin galak saja. Nyang keu galak nyan pakon. Nyan meuseue gara-gara peue kheun até ramé galak teuh, meunyo hana ramé gadôh galak teuh. Nyan berarti salah satu pada sebab dia. Nah, nyang normal jih kiban, pokok jih beuet. Sidroe geutanyoe, sidroe ureueng seumeubeuet. Kan saban pahala ngon sidroe ureueng seumeubeuet, ramé ureueng beuet. Nah, hana beda. Nggih? Ileumèe nyang teurumpok lé geutanyoe hana beda tabeuet sidroe deungon tabeuet ramé. Oleh nyan, ya, pahala tajak beuet sidroe teuh ngon tajak beuet ramé-ramé, ka saban jih. Meusé geutanyoe tabeuet nyan tamita ileumèe, tamita pahala, peue urusan ngon gob nyang hana ijak. Ya, nah. Nyan ureueng inong agak banyak nanti. Nggih? Ya. Jak beuet, beuet karena Allah. Bèk karena Samadiyah. Ya, nanti, beuet mana, hana Samadiyah, kuat beuet nyan lé. Nggih? Nyan hana pahala, ya. Ileumèe na, pahala. Pahala jak beuet nyang ukoran nyan 100 boh unta sigoe jak, ka hana itu. Ya. Oleh nyan meusé geutanyoe nyoe ka meuri seunang ya basa nyoe, até ramé ureueng seunang. Nyan berarti kesenangan nyan tajih, nyan poh lawan. Ya, beu-o nyoe ikeu latét. Nyoe ka seumarak tabeuet nyoe. Geudam di ureueng nyoe ka beu-o tabeuet, ka dit that ureueng. Ya, jaweueb ju. Sidroe kukubeuet ngon ramé ureueng beuet, pahala teutap saban. Ya, peue teuma. Nggih? Ya, sidroe kukubeuet, sidroe teungku seumeubeuet, sidroe kubeuet. Kan saban cit pahala ngon ramé ureueng beuet. Peue urusan kah? Ya, ka peuba beu-o droe kah. Ya, jaweueb ju bak jih. Ya, nyan berarti ka tapoh. Ya, meunan cit teungku nyang seumeubeuet bunoe. Ya. Nyang bunoe ka geupeugah perbandingan untuk menjadi ukuran. Ya. Kesenangan nyan tinggalkan. Maksud jih beuet, beuet, tetap seumeubeuet, tapi bèk meuri seunang teuh gara-gara ramé ureueng beuet. Hana beuseumangat beu-o that seumeubeuet gara-gara dit ureueng beuet. Nya, tateukeudi memang beuet hana pahala meurumpok ubé paih. Ya, kan? Ya, geudam ban tajak. Ban trok keunan ipeugah teungku ureueng meuninggai. Mah hana katelepon goh, tiwoe ku. Ha, ka jeuet cit, ka na pahala jak ilôn. Ha, hana seudeukah, na pahala kan? Hana ada seumeubeuet, hana seudeukah mah. Ha, kan? Teunang teuh cit, gara-gara na pahala. Ha, ka jeuet cit ilôn ka na pahala jak. Ha. Ya, woe ju, pakai woe. Ya. Nyan meunan ukuran. Nah. Jadi, nyang buet-buet nyang keubaikan nyan meuhi nafsu nyan talawan. Até taneuk peubuet ibadat geutanyoe ria. Nyang gét ibadat, peubuet ibadat lawan ria. Ibadat peubuet, bèk lawan ria. Peue kheun ria nyan talawan. Ya, that latée nyoe seumayang dua rakaat na ureueng jih kalon pat. Ya. Lawan ju ulôn hana peureulèe ka kalon lé ureueng nyan. Ureueng nyang kalon tabang gaya kalon lé leumo cit. Ya, leumo ikalon lôn seumayang han ék bi manfaat, ék tulak meularat, i gobnyan pih kalon lôn seumayang gaya nyan cit. Seumayang aju. Ya, bék sampai treuk kan bak tatakot ria hana rencana seumayang geutanyoe. Hana seumayang lé ria. Ya, seumayang aju ria koh. Ya. Kiban? Meunyoe peudeh até lhée, seunang até ramé, gaya geupeugah nyoe. Cuma nyang ladôm tu meunoe. Geureumpok duek-duek siat, eh? Geulantoe ka seumeubeuet ureuëng lhée nyan, geureumpok duek-duek siat. Eh? Hah? Nyang keuh nyang tanyoe. Eh? Oh, hai, meudeh kan, geureumpok istirahat siat. Mai istirahat ngon seumeubeuet soe gét. Geureumpok duek-duek asai rumoh meudeh ka hana ka man, nyoe teukujak keunoe lhée. Meuhana tabeuet lé, geureumpok duek-duek asai rumoh. Man duek-duek i rumoh ngon seumeubeuet lhée nyan soe gét. Nggih? Sama dengan duek-duek di rumoh nyan kan peutrok seunang cit. Ya, nah. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.